使徒の働きの20章の28節から38節、ちょっと長いですけども。Today, let's open Acts 20, chapter 20, verse 28 to 38. The English will be on your notes and on the screen, so please read it through. ですので、お読みいたします。Let's read.あなた方は自分自身と群れの全体に気を配りなさい。神がご自分の血を持って買い取られた神の教会を牧させるために、聖霊はあなた方を群れの監督にお立てになったのです。私は知っています。私が分解し続けてきたことを思い起こして目を覚ましていなさい。今私はあなた方を神とその恵みの御言葉に委ねます。御言葉はあなた方を成長させ聖なるものとされたすべての人とともにあなた方に御国を受け継がせることができるのです。私は人の金銀や衣服を貪ったことはありません。あなた方自身が知っている通り私の両手は自分の必要のためにも共にいる人たちのためにも働いてきました。このように労苦して弱い者を助けなければならないことまた主イエスご自身が受けるよりも与える方が幸いであると言われた御言葉を覚えているべきだということを私はあらゆることを通してあなた方に示してきたのです。こう言ってからパウロは皆と共にひざまずいて祈った。皆は声を上げて泣きパウロの首を抱いて何度も口づけした。もう二度と私の顔を見ることがないでしょうと言った彼の言葉に特に心を痛めたのである。それから彼らはパウロを船まで見送った。アメン。お祈りします。 Let's pray. 天の父なる神様、Heavenly Father. 今日あなたがここにおられて私たちの礼拝を導いてくださっていることを感謝します。 Thank you for being with us today and leading this worship together. そして神様、あなたの御言葉を通して私たちに語ってくださることを本当にありがとうございます。Thank you for speaking your word today. そして神様、あなたの御言葉によって私たちが今日も養われ、また癒され、また励まされ、整えられていくことができます。神様、どうぞあなたご自身がお語りくださいますように。Let your word speak from you.私たちは聞きます。Now listen. これからのひととき、あなたの御手にお委ねします。And I, surrender myself to you. イエス様の御名によってお祈りします。In the name of Jesus, I pray. Amen. Amen. 今日読んだ聖書の箇所は、パウロが第三次伝道旅行という、その予定の中で、語った、まあ、エペソの長老たちに対して語った言葉です。The scripture we just read is when Paul was on his third mission trip and spoke. It's when he spoke to the church to elders in Ephesus. ですので、まあ、パウロは今読んでいただいたように、もう彼らに会うことはないって言ってますね。And like he said, he will not see them. He will not see the Ephesians again. 皆さんも聖書を読んでいると分かる通り、この後パウロはエルサレムに行って、エルサレムで捕らえられて、その後ローマに行って、そしてローマで、まあ、処刑される、殉教の死を遂げる、まあ、そういうような歴史的には流れの中にあります。And as you know, Paul after this go to Jerusalem and he will be caught and sent to Rome, Rome and that's that where he dies. でも今日私はこれからもう二度と皆さんに会うことはないというそんなメッセージをしようとしているわけじゃありません。And that's not what I'm trying to say. Like I'm not going to see you anymore. まあわかりませんけど。You don't know what happens, but. だけど。そういうつもりで皆さんにお話をしているわけではないんだけれど、But that's not my intention today. でも私この教会にとってとても大切な一つの、まあ、一つ二つ三つぐらいねとても大切なことをこのパウロのエピソードの長老たちに対する言葉の中に見出すことができる。But through his words we can find some important things, secrets of the Bible principles
these words. 一つ目はそれはパウロがここであなた方は自分自身と群れの全体に気を配りなさい。神がご自分の血を持って買い取られた神の教会を牧させるために聖霊はあなた方を群れの監督にお立てになったのですと語っているところです。First part is verse 28. There says, pay careful attention to yourself and all the flock in which Holy Spirit has made you overseers to care for the church of God which he obtained with his own blood. 皆さんも自分自身を気をつけていただく必要があります。And we need to be careful.私たちは決してもう大丈夫だというところには到達することはありません。We will never be a point that we don't have to care any attention anymore. 一番多分クリスチャンとかクリスチャンのリーダーにとって危ないのはそれは自己満足です。I think one of the biggest mistake or the scariest thing could happen to a church leader is a self-satisfaction. ですから私たちは神様によって満足することが必要です。We should be satisfied by God. ですからその神様にその満足を求め続けていくことが必要です。We should always seek our satisfaction in Him.神様はすごいお方で God is a great one. 私たちが想像しているよりももっと豊かに私たちを満足させてくださいます。And he can satisfy us more than what we can imagine. それとここでもう一つ大切なのは神様はこれは神の教会という具合に呼んでおられるというところです。And the important thing here is that how it's said here, the Church of God. それが群れとかって呼び換えられていますけれども、まあ、つまりコミュニティですよね、グループです。And he also says in other writes in other words, flock. ここの使われている神の教会、この教会という言葉はエクレシアという言葉が実は使われています。The church here, the word church is written in the original language, ecclesia.エクレシアは神様によって呼び出され、召し集められた人たちのことを指します。Ecclesia means that the ones who were called out by God. ですので私たち一人一人が神様によって召し出されてきた。選ばれてきたわけです。All called by God, called out from where we used to be by God andIn this community. でもその神様は召してくださる召し出してくださるために神様は大きな代価を払ってくださいました。But in order to call us out, God has paid immense paycheck. イエス様が来られた目的はここにあるんです。It's paid sacrifice that Jesus. マタイの福音書20章の28節このように書かれています。Matthew 20:28 says, 人の子が使えられるためではなく使えるためにまた多くの人のための贖いの代価として自分の命を与えるために来たのと同じようにしなさい。 As the Son of Man came not to be served but to serve and to give his life as a ransom for many. パウロは別の手紙の中ではこのように言ってますね。テモテへの手紙の第一の2章の6節。Paul says in other letters, 1 Timothy 2:6. キリストはすべての人の贖いの代価としてご自分を与えてくださいました。Jesus Christ who gave himself as a ransom of all. ですから私たちは神様によって召し集められてこのようにしてヒズコールという名前のね教会に今私たち集められています。We were all called out to this church and this His called church, and we are here. His call っていう名前ね、まあブランドではないんですよね。This name His call is not a brand. まあかっこいいですけどね。It is cool. Yes. 私の教会は東北中央教会というなんかベタな名前ですからね。My church is like 東北 Central Church, so it's not so. だからヒズコールチャーチみたいなかっこいい名前いいなとね。Not as cool as your church name.
つい最近私たちのグループので新しい開拓教会が宮崎県の小林市で始まりました。Recently, in our group church started in part of Miyazaki. で、その先生がね、名前教会につけたんですよ。And they named the church. The Crowd Church. The Crowd Church. もうね、まあちょっと突っ込みどころのある名前ですけどね。You know, you can say a lot of things about it. Could be controversial. まあでも、もう羨ましくなりましたね。But I was very jealous of that. クラウド、いいなってね。The Crowd Church. まあちゃんとどういう理由かっていうのは聞いてないんですけど。I haven't actually asked him why he named it that way. で、その前に開拓された教会がね、シャインチャーチなんですよ。Another church planted before that was Shine Church. もう今のトレンドってなんかヒズコールがみたいなね、そういうアメリカ英語系の名前をつける教会がこれからどんどん日本にも出てくるのではないかって。Even in Japan, these English name church are kind of in a trend, so we'll see that more. だから教会の名前を私たちがもしね、ブランドとして見てしまうと、まあそういう意味で捉えるそういう考え方もありますけども、でも本来はそういうものではないんですよ。But when we start to see church names as a brand, some people can see that way, but that is not what it meant. でもヒズコールはいい名前だと思いますよ。But I think his call is a great name. なぜかというと、神様に呼び出された、呼び集められたというのが教会の名前になっているからです。Because how we were called out from God is the name of the church. だからその名前にふさわしく私たちが教会として立つ必要があるわけです。So as a church, we need to stand worthy to that name. 教会の名前ってただの名前ではないんですよね。Because the name of the church is just not the name. そこにはその教会のビジョンだったり、その教会のゴールだったり、その教会の特徴がそこに表されている。Because its name inherits the division in this character and the strengths of the church. パウロはさらにこのように言っています。コリント人への手紙の第1の6章の20節。Paul also says in 1 Corinthians, あなた方は代価を払って買い取られたのでですから自分の体を持って神の栄光を表しなさい。For you were brought with a bought by with a price, so glorify God in your body. ですから私たちヒズコールチャーチもそうです。神様によって代価を払って買い取られたんです。We were all in this His called church was bought with a price. ですから私たちは神の栄光を表していくことを神様は願っておられます。So that's why God seek us to glorify Him. 同じコリント人への手紙の中でパウロさらにこのようにも言っています。He also says in 1 Corinthians 7, あなた方は代価を払って買い取られたのです。人間の奴隷となってはいけません。You were bought with a price.So do not become a bond servant of man. 私たちは他の何者もの奴隷となってはいけないんです。We shall not be any servant of man. 神様の私たちはしもべです。Because we are a servant of God. そしてさらに2つ目のポイントとして私たちにとってとても大切なのはその教会を神様の教会を神様が牧させるために私たち一人一人を立てておられるということです。And the second point here is that God has chosen us to so that we take care of the for the church of God. ここに書かれてますよね。神がご自分の血を持って買い取られた神の教会を牧させるためだって書いてあります。It says that to care for the church of God which obtained with His own blood.そのために教会にはいろいろな働きを神様は与えてくださいました。And that's why God has given all these places posts for the church. エペソ人への手紙の中ではこのようにパウロは言っています。In Ephesians it says, こうしたキリストご自身がある人たちを使徒、ある人たちを預言者、ある人たちを伝道者、ある人たちを牧師また教師としてお立てになりました。And he gave apostles, the prophets, evangelists, shepherds, and teachers. こういった
名前、牧師とか教師とか使徒とか預言者、また伝道者、こういったのはタイトルではないんですね。These, offices is not a title. 身分でもないんですね。Is not, their rank. そうではなくて、ここでは聖霊が与えてくださる役割ということができます。This is a role that the Holy Spirit gave them.ですから他にもいろんな表現が実は聖書の中で使われています。So it is written in many different ways in the Bible. 例えば牧師は、まあ、ここではエペソの長老たちという言葉が出ましたけれども、その長老って呼ばれたり、また監督と呼ばれたりするわけです。Because pastor, the word pastor is somewhere, in some places is called elders, or some, in other places is written, Overseers. ですからいろんな表現が実は使われているけれども同じような神様が働きを実は委ねておられます。It's written in many different ways, but it is always appointing the same work role given by God. ですから例えばローマ人の手紙の12章の8節では指導をする人というような表現も使われています。In Romans 12:8, it says,the one exhorts here. そしてそのようないわゆる指導する人たちのことを、まあ、長老と呼んだりまたは監督と呼んだり牧師と呼んだりさまざまな、まあ、表現が実は教会の聖書の中では使われているわけです。I'm sorry. It's written here in Romans 12:8 is the one who leads, and it is written in many different ways. でも一番重要なのはこれです。The most important part is here. まあ、私がそのように感じているという意味ですよ。Or that's how I feel. それは聖霊があなた方を立ててくださったということなんです。How the Holy Spirit gave this to you. ですから、みんなで誰がいいよねって決めたっていうのではないんです。It's not that they talked through what is better.Who should be in what role. だから一般の会社だったり一般の企業だったりするとこの仕事に適した人材を探すわけですよね。In a normal company, they will discuss about what kind of personnel will be appropriate for this post. で面接したりするわけです。And they will interview. もしくは試験を受けたりとか。Or some places they do exams.まあ、もちろんそういった方法が悪いわけではないんですよ。That might not be bad. でも、もし教会がそれを通して教会のリーダーを選んでいくとするならば、神様のやり方ではないということはまさに明らかにこのようにして示されているわけです。But if a church tried to do that, to point a role in a church, that is not how God would do.パウロはこれを強調したかったんですよね。This is what Paul, wanted to emphasize. いろんな働きを私たちは神様から任されています。We are all given many roles, by God. でもそれは全てが聖霊によって神様が私たちをそれぞれの働きに使わせてくださっているということです。But all of them are given through the Holy Spirit.その自覚を持っていないと私たちは結構自分勝手なことをしてしまう可能性があるわけです。If we don't really understand that, that's when we start to do some more selfish things. パウロはこのことについても警告してますね。Paul is also warning about this. 先ほど読みましたけど、もう一回読みますよ。結構怖いこと書かれてます。私は知っています。私が去った後、凶暴な狼が。あなた方の中に入り込んできて容赦なく群れを荒らし回ります。 It is a very frightening scripture here. I know that after my departure, fierce wolves will come in among you, not sparing the flock. 狼です。 Fierce wolves. 皆さん覚悟してますか？ Are you ready for that? 狼がやってくる可能性があるんですよ。Wolves might come. またそれだけじゃないですね。もっと怖いこと書かれる。この後にすぐ後に。Not only that. またあなた方自身の中からも
いろいろと曲がったことを語って弟子たちを自分の方に引き込もうとする者たちが起こってくるでしょうって。And from among your own selves will arise men speaking twisted things to draw away disciples after them. 教会の中でこういうことが起こり得るということなんです。This could happen at church. これが私たちがある意味これからも覚悟しておかなければならない現実です。This is the reality that we need to be ready for.でも私たちは安心することができるんですよね。But at the same time, we can have peace. なぜならば、それなら、なぜならば私たちには本当に私たちのことをケアしてくれるイエス様という良い牧者がおられるからです。But we have the good shepherd, Jesus, who really cares for us. イエス様ご自身がこのようにおっしゃってます。Jesus himself says this. 私は良い牧者です。良い牧者は羊たちのために命を捨てます。I'm the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. 牧者でない雇い人は羊たちが自分のものではないので、狼が来るのを見ると置き去りにして逃げてしまいます。それで狼は羊たちを奪ったり散らしたりします。If he who is hired hand and not a shepherd who does not own the sheep sees the wolf coming and leaves the sheep and flees, and the wolf snatches them and scatters them.教会はこういう危険性というかこういうような状況に絶えずさらされ続けていくということも忘れてはなりません。 We should also remember that church is always under these risks and these situations. ですからコリントの教会でも同じようなことが起きていたということをパウルは言っています。 Paul is saying this happened in churches, in the early churches. コリント人の手紙の中でこのように言ってますね。実際誰かが来て私たちが述べ伝えなかった別のイエスを述べ伝えたり、あるいはあなた方が受けたこともない異なる霊や受け入れたこともない異なる福音を受けたりしても、あなた方はよく我慢しています。 In 2 Corinthians, Paul says, for if someone comes and proclaims another Jesus than the one we proclaimed, or if you receive a different spirit from the one who you recevedor if you accept a different gospel from the one you accepted, you put up with it readily enough. だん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 雰囲気が暗くなってきましたね、今ね。Yes, that's pretty heavy. ね。でも私たち覚悟しておかなければならない。But we need to be ready. こういうことが起きうるということを私たちは忘れてはならない。We shouldn't forget that this could happen.最初の教会はこういうことに対処してきてるんです。The first churches were ready for this. They were prepared for this. ですから私たちもイエス様がおられるから大丈夫なんだけど、でもちゃんと見張っておかなければならない。So we can have faith in Jesus, that we can have peace in Jesus, but also we need to be ready as well.まあ、ガラテヤ人の手紙でもガラテヤの教会に対していろいろなことが起きていたということが実は書かれている。 In the letter of Galatians to Galatians we can see how or what kind of things happened to them. こういう具合に書かれています。あの人たちはあなた方に対して熱心ですが、それは善意からではありません。彼らはあなた方を私から引き離して自分たちに熱心にならせようとしているのです。It says here they make much of you, but for no good purpose. They want to shut you out, and that you may make much of them. また邪魔する人たちの存在についても書いてますよね。誰があなた方の邪魔をして真理に従わせないようにさせたって。They also says you were running well. Who hindered you from obeying the truth? さらにとどめを刺すようにパウロはこのように言っています。あなた方を動揺させる者、あなた方をかき乱す者たちって。It also says, I have confused you, for you take another view, and one who troubling you will bear penalty. It also says, I wish those who unsettled you who masked themselves. こういう存在、こういうような私たちは危険にさらされているということは忘れてはならない。We should not forget that we are always surrounded by these.Risks by these situations. パウロは分かっていました。こんなことが起きるだろうということを神様はパウロに教えてくださってたんです。
Paul knew the situation will come, and he heard from Jesus. でもどうやってそれを乗り越えていくかもパウロは語っています。But at the same time, Paul is speaking about how to overcome those. それが私たちが覚えておかなければならない3番目のポイントです。That's what we really need to remember. それは神とその恵みの御言葉に委ねるということです。That he commended you to God and the word of his grace. なぜならば、御言葉はあなた方を成長させ、聖なるものとされたすべての人々とともにあなた方に御国を受け継がせることができるのですって書いてある。It says, and now I commend you to God and to the word of his, word of his grace, which is able to build you up and to give you the inheritance among all, the, all those who are sanctified. 私たちはそのようにして神様に委ねるときに、また御言葉に私たちが私たち自身を委ねていくときに、まあ、神様に御言葉に従って歩むときに、私たちはこのようなさまざまな危険から守られるし、それらを乗り越えていくことができる。When we commend ourselves, when we surrender ourselves to God in His grace, we can overcome these situations. 黙示録の中にエペソの教会がどうやって乗り越えたかということが実はイエス様からの手紙の中で書かれていますよね。Actually, in Revelations, Jesus writes in His letter how Ephesians overcame.ヨハネの黙示録の2章の中にこのように書かれています。私はあなたの行い、あなたの労苦と忍耐を知っている。またあなたが悪者たちに我慢がならず使徒と自称しているが、実はそうではない者たちを試して彼らを偽り者だと見たことも知っている。It says, I know your works, your toil and your patient endurance, and how you cannot bear with those who are evil, but have tested those who call themselves apostles and are not. そしてあなたはよく忍耐して私の名のために耐え忍び疲れ果てなかったって、そのようにイエス様がエペソの教会を評価しておられるんですよね。And you found them to be false. I know you are enduring patiently and bearing up for my name's sake, and you have not grown weary. And that's how Jesus compliments the Ephesians. パウロはこの時に一つのイエス様が語られた御言葉、まあ、福音書の中には記録されていないけども、このようにイエス様がお語りになった、その御言葉を引用して、その言葉をエペソの長老たちに与えています。 And Jesus gave this to the apostles what was not, it was just not written in the gospel but through this words. それは受けるよりも与える方が幸いであるという言葉です。 This what Paul says is it's better to receive it's better to give than to receive.私にとってもこの聖書の箇所は本当に実は大切な、最も私自身の歩みのさまざまな、いわば基準にしている言葉です。And this is one of my most precious words in my life and been an anchor in my life. 私の父が、まあ、いろんなところで教会を開拓してね、教会を作っていったんですけども、その作る旅ごとにこの聖書の言葉、受けるよりも当たり方が幸いであるっていう言葉を何度も繰り返し繰り返し語ってくれました。 My father planted many churches but whenever he planted a church wherever he goes he always spoke of this word is this betterTo give than to receive. なぜパウロがこの言葉をここで持ち出したのかって、私はちょっと最初不思議に思いました。And I was wondering why did Paul quoted this word? そういうさまざまな危険にこれからさらされるよって言った後に、私は神と御言葉にあなた方を委ねますって言って、その御言葉の最初にこの言葉が紹介されてるんです。And
God, Paul was warning, these things will happen to you. I'm warning you. And after that, I commend you to the grace of his words. And the first word of God that he shared is this word. It is more blessed to give than to receive.パウロにとっても大切な言葉だったと、そのように私たちは読むことができるでしょう。And you can see how this word was important to Paul himself. 私たちにとっても実はとても大切な言葉です。And this should be important to us as well. 神様の栄光を表すために私たちが忘れてはならない、私たちの中でしっかりと持ち続けておくべき神様からの言葉です。In order to glorify him, this is a word we need to hold on to. 受けるよりも与える方が幸いです。It is more blessed to give than to receive. ヒズボラチャーチにとっても受けるよりも与える方が幸いです。Same for his God Church, it is more blessed to give than to receive. 皆さんはね、いろんなものを多分礼拝に来るときとか教会との関わりの中で受けたいって思って来る人たち結構おられると思うんですよ。I think, you know, if you honest, be honest to yourself, you can say that you come to service, you come to worship, and you want to receive. You come to receive. 神様はたくさんの祝福を与えてくださるお方です。Because yes, God is the one who gives a lot.たくさん神様にさらにさらに私たちは与えられ続けていくと思います。And we will continue to receive from him, yes. でも覚えておかなくちゃいけない。受けるよりも与える方が幸いなんです。But we need to remember it is more blessed to give than to receive. それはね、ただヒズコールチャーチがね、気前がいい教会だって言われることではないんですよ。It does not mean that this church is his called church to beBe called a generous church. そういうことをここでパウロが言ってるのではないです。That's not what Paul is saying here. もうヒズコールチャーチのどこを切っても切っちゃいけないけどね、切ってもですよ。どこを見てもそこに流れている神様の御心は受けるよりは与える方が幸いです。Whatever dissects from this church, wherever you see, look.Into this church, you can see, you should be able to see how we are blessed to give than to receive. ヒズコールチャーチが怪我をして、まあね、痛んでどこからかこう血が流れてくるとしますよね。そういうことが教会であるわけでしょ。それ今皆さん見たばっかりです。And if this his called church get wounded, has a cut, you know, that happens to the church. That's what's written here. でもその流れる血が受けるよりは幸いであるって。But this, いやごめんなさい、受けるよりは与える方が幸いである。But this bleeding blood should say it is we are blessed to give than to receive. 皆さんがもし傷ついたりしていろんなことがあって大変な思いをしてでもそこで流す涙、そこにも受けるよりは与える方が幸いであるという涙が流されていくんです。You may get hurt, you might feel lonely, you might shed tears, but that tears you shed should sayI am blessed to give and to receive. 神様の栄光を表すために一生懸命皆さんが努力する、そこで流される汗にも受けるより与える方が幸いであるって汗が流れているんです。 That when you sweat, when you try and you give all to glorify God and you sweat, that sweat should say it is more blessed to give than to receive. 与えることの幸いを神様は私たちの教会に、この教会にさらにさらに示そうとなさっている、そのように私たちを受け止めていこうではありませんか。 And let's receive this, understand this deeply, how it is more blessed to give than to receive. 神様は約束されています。与えるものに神様はさらに与えてくださいます。 Because God has promised us that he will give to those who give.与えるものにさらに与えることができるように、神様はさらなる恵みを、さらなる力を、さらなる祝福を与えてくださる。 God will give more to those who give, to give even more of his grace and riches and everything. 皆さんで一緒に祈りたいと思います。 Let's pray together. 受けるよりも与える方が
幸いである。It's more blessed than to give than to receive. 私たちは神様にあって与えるものとしての歩みをさらにさらに祝福するものとしての歩みを恵みを分かち合うものとしての歩みを私たち神様にさせていただこうではありませんか。Let's unite together today as one who give. ご一緒に祈りましょう。神様に求めてそのために私を用いてください。この教会を用いてください。私たちのコミュニティを用いてください。そのようにお祈りしていきましょう。Let's pray together, Lord, to be able to give more, to give grace, and to forgive each other, and to unite together. しばらくお一緒に祈りましょう。神様感謝します。ありがとうございます。Heavenly Father, thank you. Let's pray with your own words.お祈りします。神様、Let's pray, Heavenly Father. あなたが今日御言葉を通して私たちに語ってくださったことを感謝します。Thank you for speaking through your word today. 受けるよりも与える方が幸いであるという御言葉を本当にありがとうございます。Thank you for this word that you have spoken to us. It is blessed, more blessed than to give than to receive. あなたは私たちのために与え、また与え、また与え、与え続けてくださっています。You have given to us and you have given, given, given. 私たちはそれを受け取っています。And I, we receive that. 神様どうか私たちも与えるものとして、祝福するものとして、シェアするものとして、どうぞ用いていただき、神様あなたが用いてくださいますように。Lord, use us to give, to bless, to share.与えることの幸いを私たちの毎日の生活の中で味わいながら進んでいくことができますように助けてください。Help us to enjoy this blessing to give and live as the one who gives. 神様の御言葉を心から感謝し、主イエスキリストの名によって祈ります。Thank you in Jesus' name I pray. Amen. Amen.本当に受ける幸いを本当に私は与える幸いを今日一緒に受けたいと思います。で今日これをこの御言葉を今日くださったイエス様について一つお祈りしたいと思います。 So I want to prayAbout Jesus who gave us grace a lot. Thank you, Dr. Nagai 先生が話してくださいました。まずイエス様が私にその代価を支払って与えてくださったと書いてあります。As the pastor says before, Jesus paid at all at first. 聖書に書いてある。真理です。That's the truth, Bible says. 今日皆さんが
いるその生きているその人生に神様はイエス様のこの命をすでに支払ってくださいました。Jesus paid his life for our life. で今日このイエス・キリストが払ってくれたこの代価、この十字架を今日信じて受け取りたいという人、そういう方いますか？ So today, if you want to receive the cross, で今日そういう人、今その場で手を挙げてください。If you think like that, can you raise your hand? で今日このイエス様の十字架を信じて受け取りたいです。Today we want to receive and believe the cross of Jesus.で私の中の人生にでイエス様は確かにこの十字架を私のために与えてくださったと。Jesus gave his life for us. でそういう人今いたら手を挙げてください。If you want to receive his life, raise your hand. ただイエス様とあなただけの関係です。It is a relationship just between Jesus and you. でもう一度またすでにそれを受け取っていた、それを信じていた。でも今日もう一度それを受け取りたい。もう一度そこに戻ってきたい。離れていたけどそこに神様、イエス様、あなたの十字架に今日戻ってきたいです。そういう人も今手を挙げてください。If there are people who have received the life of Jesus already, though, if you want to receive the life again, raise your hand. ありがとうございます。Thank you so much. あなたのために祈りたいです。I want to pray for you. 一緒に手を挙げて祈りましょう。Please raise your hand and pray together. イエス様。Jesus. まずあなたが私たちに与えてくださったことを感謝します。Thank you so much that you first gave your life to us. あなたがその十字架にかかってその命をまず私に与えてくださったことを感謝します。Thank you so much. You went on the cross and you gave your life for us. 今日イエス様、あなたのその十字架を信じます。その十字架を受け取るところから今日スタートします。I want to start with receiving the cross from you, of you. そしてあなたが与えてくださった満ち溢れるその恵みを与えるものとなることができるように助けてください。I pray that please help that we can be the person who can give like you gave us. あなたについて、あなたと一緒に生きていくことができますようにどうか助けてください。Please help us that we can walk with you. イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。In Jesus' name I pray. Amen. Amen. イエス様に大きな拍手しましょう。Give hands to him.ぜひ皆さん、じゃあ最後に一度立ち上がって一緒にこの宣言文を読みたいと思います。Please now stand where you are and let declare this together. 今日本当に与えるものとしてまずイエス様から受けて、そして私たちがイエス様と共に与えるものとして生きていけるようにこの宣言一緒にしていきたいと思います。Let's first receive the love of Jesus and let's declare this and let's be the giver. それでは日本語からいきましょう。せーの、イエス様、私を愛してくれてありがとう。私の心に入ってきてください。私の人生を導いてください。イエスは私の主です。 Next in English, Jesus, thank you for loving me. Come into my heart and lead my life. Jesus is my Lord. イエス様に大きな拍手しましょう。Give hands to him.